Saludos amigas y amigos, deseándoles siempre todo lo mejor. Hoy vamos a presentar el sonido del ganso. Los gansos son aves acuáticas. Normalmente se encuentran en el hemisferio norte, en Europa y Asia. Andan en bandadas, recorren grandes distancias buscando climas más frescos, más cálidos, buscando alimentos para su subsistencia. Vamos a presentarles entonces los gansos, el sonido de los gansos, y después Álvaro Clemente va a tratar de hacer un poquito el sonido. Entonces tenemos aquí al gansito, ¿verdad? Un sonido característico del ganso, ¿verdad? Exacto. Tenemos los gansitos, ahí están allí, con su sonido, volando, ¿verdad? Recorren grandes distancias en bandadas. Eso es los gansos. Ahora, el sonido del ganso es un sonido agudo. Bueno, le hemos presentado a los gansos, un gran animal, una ave muy característica. Muchas gracias por la atención y que la pasen siempre muy bien. Gracias.